ஹரஹர சங்கரா, ஜெய ஜெய சங்கரா. இது ரொம்ப நாளாக எனக்கு ஒரு ஆசை. சுப்பிரமணிய புஜங்கம், அதோட ஒரு சின்ன இன்ட்ரடக்ஷன், அதுக்கப்புறம் அதுக்கான அந்த ஸ்டான்ஸா ஒரு வேர்ஸ் ஒரு நாளைக்கு, அதோட இங்கிலீஷில் ட்ரான்ஸ்லேஷன் ஒரு வேர்ஸ்க்கும் சான்ஸ்கிரிட்டோட இங்கிலீஷில், அப்புறம் அதையே தமிழில் எழுதின சுப்பிரமணிய புஜங்கம். இது ஒரு சின்ன முயற்சி. இது ஃபஸ்ட்டு ஸ்டார்டிங் இன்ட்ரொடக்ஷன், ஸ்டோரி ஆஃப் கம்போசிங் Subramanya Bhujangam by Adi Shankara.The. This is a translation by Abhilash Rajendran, which I came across as I was browsing. Subramanya Bhujangam is a brilliant hymn of Adi Shankara.The. that extols ineffable supremacy of Muruga. Muruga is the son of Shiva, who is also famous as Karthik and Skanda. The story of composing Subramanya Bhujangam shows the unfathomable compassion that Muruga has for his devotees. Adi Shankara.The. had defeated many scholars who were following various different schools of thought. One such rival scholar, he grew jealous of Adi Shankara's felicity in debates. He cast an evil spell on Adi Shankara.The. and this caused severe stomach pain to the Acharya. Adi Shankara.The. thought the stomach pain as prarabdha karma, so he tried to avoid the pain of the body. But Muruga was not ready to ignore the severe pain that his devotee was going through. He therefore appears in the dream of Adi Shankara.The. and summons him to Tiruchendur temple, the famous abode of Muruga in Tamil Nadu. Adi Shankara reaches Tiruchendur temple through Yoga Marga. Here Muruga shows him the rarest of rarest vision. Muruga standing and Adi Sesha spreading his hood over him. This rare darshan of Muruga inspires the Adi Shankara to sing a hymn in the Bhujanga meter, as it conjures wave-like, graceful movements of a snake. This composition came to be known as Subhramanya Bhujangam. Adi Shankara.The. was relieved to the stomach pain, and he sings, I do not know Shabda or Artha, neither am I proficient in Gadya, prose or Padya or poetry. Yet when the Lord sits in my heart with the effulgence of his 6 shining faces, words rush with a flow from my mouth with ease and perfection. Listening to this composition confers mental strength and solace to all caught in samsara. The hymn explains to a devotee the infinite power and grace of Kartikeya. The hymn shows that Muruga is the very essence of Mahavakyas in Upanishads that convey the truth of the identity of the Atma with Brahman. Contemplating on Muruga, one gains purity of thought and gradually becomes enlightened. The verses that will follow are set in various ragas, and in sets of 5, there are 33 verses in this. So probably I will choose to sing the first 5 in the raga Bauli. It is one day a versa, so let us go and listen further to this. Verse 1. Sada balarupapi vignatrihantri mahadanti vaktrapi panchasya manya vidindradi mrigya ganeshabhidhame vidattam shriyam kapi kalyana murtihi. And the meaning goes like this. Sada balarupabhi vignadrihantri. Salutations to Sri Ganesha, who always has a childlike form
but can destroy mountains of obstacles. Mahadanti Vaktrapi Panchasya Manya, who has an elephant face with a huge tusk but is respected by the five-faced Shiva. Vidindradi Mrigya Ganesha Bidhame, who is sought after by Vidhi, Brahma, Indra and others, and who is known as Ganesha. To me, Vidattam Shriyam Kapi Kalyana Murtihi. Please bestow Shri, glory and prosperity, O the Lord, with an auspicious form. இப்போ இதை தமிழில் எப்படி பண்ணியிருக்காங்கன்னு பார்க்கலாம். காலமெல்லாம் பாலனவன் கணேசன் திருவுடையோன், சூலமொடு ஐம்முகத்தோன் சுரனோடு நான்முகனும், சீலமிகு திருமாலும் தேடி வரும் கரிமுகத்தோன், மூலவினை மலை நீக்கி முழு செல்வமருள் புரிவான். We will start with verse 1 and go to verse 2 in the Raga Bauli. Sada bala rupapi vignatrihantri, mahadanti vaktrapi panchasya manya, vidindradi mrigya ganesha bidame, vidattam shriyam kapi kalyana murtihi. न जानामि शब्दं न जानामि चार्तं, न जानामि पद्यं न जानामि गद्यं, चिदेकाषडास्या हृदि द्योतते मे, मुखान्निस्सरन्ते गिरश्चापि चित्रम्. Now the meaning: न जानामि शब्दं न जानामि चार्तं. Salutations to Sri Subhramanya. I know neither words nor their meanings, O Lord. Na janami padyam, na janami gadyam, and I know neither poetry nor prose. Chide kashadasya hrididyotate me, but within the core of my heart I see the conscious effulgence of your 6 faces. Mukhannisarante giraschapi chitram, which is making these various words pour forth through my mouth. இதே இப்போ தமிழில். கவியறியேன் வசனமோ கண்டறியேன், என் செவியறியாது ஒலி எதையும் செப்பியும் அறியேன் பொருள், புவி புகழும் ஆறுமுகா உன் புனிதமுகன் நோக்குங்கால், தெவிட்டாத தேன் தமிழ்ச்சொல் தெளித்து வரும் நெஞ்சிருந்து. Now we start with the first 2 verses and go to day 3 for verse 3. Sada bala rupapi vignatrihantri, mahadanti vaktrapi panchasya manya, vidindradi mrigya ganesha bidame, vidattam shriyam kapi kalyana murtihi. Na janami shabdam na janami chartam, na janami padyam na janami gadyam, chidekashadasya hrididyotate me, mukhannisarante giraschapi chitram, mayuradirudam mahavakyagudam, मनोहारि देहं महच्चित्तगेहं, महीदेवदेवं महावेदभावं, महादेवबालं भजे लोकपालं. Now the meaning: Mayuradirudam Mahavakyagudam. Salutations to Sri Subhramanya, whose form mounted on a peacock represents the deepest secret of the Upanishadic Mahavakyas. Manohari Deham Mahacchitta Geham, whose heart-stealing beautiful body dwells within the great heart of spiritual consciousness. Mahi Deva Devam Mahaveda Bhavam, who is the great god of the Devas and represents what the great Vedas convey.
Mahadevabalam bhaje lokapalam. I worship that son of Mahadeva, another name of Shiva, who is the protector of the world. இது தமிழில் பார்க்கலாம். உலகமெல்லாம் காக்கும் கந்தா, உளம் மகிழும் ஒளி உருவே, நலமுடை சான்றோர் நெஞ்சில் நாளெல்லாம் வாழும் தேவி, பலர் போற்றும் சிவன் மைந்தா, பக்திமிகு அந்தணர்த்தம் குலதேவா, வேதத்தின் தத்துவமே, கோலமயில் வாகனனே, பணிகின்றேன். Day 4, verse 4 of Subhramanya Bhujangam. We'll start with the first 3 verses, then go to the 4th verse. Sada bala roopapi vignatrihantri, mahadanti vaktrapi panchasya manya, vidindradi mrigya ganeshabhidame, vidattam shriyam kapi kalyana murtihi. न जानामि शब्दं न जानामि चार्तं, न जानामि पद्यं न जानामि गद्यं, चिदेकाषडास्या हृदि द्योतते मे, मुखान्निस्सरन्ते गिरश्चापि चित्रं, मयूराधिरूढं महावाक्यगूढं, मनोहारिदेहं महच्चित्तगेहं, महीदेवदेवं महावेदभावं, महादेवबालं भजे लोकपालं. यदा सन्निधानं गता मानवा मे, भवाम्भोधिपारं गतास्ते तदैव, इति व्यञ्जयन् सिन्धुतीरे यास्ते, तमीडे पवित्रं पराशक्तिपुत्रम्. यदा सन्निधानं गता मानवा मे. Salutations to Subhramanya. When persons come to my presence and completely surrender to me, bhavambodhiparam gataste tadaiva, they have indeed crossed the ocean of the samsara. Iti vyanjayan sindhu tireyaste. Thus you seem to proclaim, manifesting on the shore of the sea at Tiruchendur and dwelling there, Tamide pavitram parashakti putram. May I always praise you, O the ever pure son of Parashakti, the divine mother. இது தமிழில் 4வது verse பார்க்கலாம். செந்திற் கடலுடையோன் சேவடி துணையென்றே, வந்தவர்த்தம் பிறவியெனும் வரையிலாக்கக் கடலினையே, கந்தன் திருவருளால் கடந்திடுவர் பராசக்தி மைந்தன் பதம் பணிவோம் மால் மருகன் சொன்னபடி. Sri Subhramanya Bhujangam, verse 5 of day 5. We will repeat all the 4 and come to the 5th one, all set in the raga Bauli. Sada bala roopapi vignatrihantri, mahadanti vaktrapi panchasya manya, vidindradi mrigya ganeshabhidame, vidattam shriyam kapi kalyana murtihi. न जानामि शब्दं न जानामि चार्तं, न जानामि पद्यं न जानामि गद्यं, चिदेकाषडास्या हृदि द्योतते मे, मुखान्निस्सरन्ते गिरश्चापि चित्रं, मयूराधिरूढं महावाक्यगूढं, मनोहारिदेहं महच्चित्तगेहं, महीदेवदेवं महावेदभावं, महादेवबालं भजे लोकपालं. यदा सन्निधानं गता मानवा मे, भवाम्भोधिपारं गतास्ते तदैव, इति व्यञ्जयन् सिन्धुतीरे यास्ते, तमीडे पवित्रं पराशक्तिपुत्रम्. Now the 5th verse. यथाब्देस्तरङ्गा लयं यान्ति तुङ्गा, तथैवापदसन्निधौ सेवतां मे, इति वोर्मि पङ्क्तिर्नृणां दर्शयन्तं, सदा भावये हृत्सरोजे गुहं तं. यथाब्देस्तरङ्गा
layam yanti tunga. Now the meaning. Salutations Sri Subhramanya. Like the huge waves of the sea disappear within the sea, tataiva apada sannidau sevatam me. Similarly, the calamities of my devotees will disappear who come to my presence where I dwell and completely surrender to me. Iti vormi pankti nrinam darshayantam. Thus, you seem to proclaim, showing the rows of waves on the sea to the devotees. Sada bhavaye hrit saroje guhantvam. May I always meditate on you, O Guha, another name of Subhramanya, within the lotus of my heart. இதே தமிழில் 5வது verse. ஓங்கி உயர்ந்தடிக்கும் ஒய்யார கடலையும் ஆங்கென் அடிபணிந்து அமர்ந்திடுமாம் விந்தை போல ஏங்கும் கவலையோடு என் முன்னே வந்திட்டால் நீங்கும் தீங்கென்பான் நெஞ்சுளுரை செந்தூரான். Verse 6 of Subhramanya Bhujangam. Now the next 5 verses will be in the ragam Mohanam. गिरौ मन्निवासेन राये धीरूढा तदा पर्वते राजते ते धीरूढा इतीव ब्रुवन् गन्धशैलाधिरूढा सदेवो मुदे मे सदा षण्मुखोऽस्तु. गिरौ मन्निवासेन राये धीरूढा. The meaning. Salutations to Sri Subhramanya. Those persons who ascend the hills of my abode and completely surrender to me, tada parvate rajate te dhiruda, they thereby ascend the great silvery mountain which leads to the path of liberation, referring to Mount Kailash, which appears silvery due to snow. Iti vabruvan gandha shaila dhiruda. Thus you seem to proclaim, abiding on the Sugandha hill, Sadevo mude me sada shanmukostu. Let me always rejoice in the contemplation of you, O my Lord, Shanmukha. The Tamil verse. எந்தன் மலை வந்தவர்கள், எந்தை மலை போனவர்கள், கந்த மலை வந்தவர்கள், கைலைக்கு வந்தோர் என்பான். சிந்தும் ஒளிமதி முகத்தோன், எந்தில் உரை ஆறுமுகம், செந்தாமரை மலர்க்கும் சேவடிகள் தாம் வாழ்க. Verse 7 of Subhramanya Bhujangam. गिरौ मन्निवासेन राये धीरूढा तदा पर्वते राजते ते धीरूढा इतीव ब्रुवन् गन्धशैलाधिरूढा तदेवो मुदे मे सदा षण्मुखोऽस्तु. महाम्बोधितीरे महापापचोरे मुनीन्द्रानुकूले सुगन्धाख्यशैले गुहायां वसन्तं स्वभासालसन्तं जनार्तिं हरन्तं श्रयामो गुहन्तं. Mahambodhitire Mahapapachore. The meaning. Salutations to Sri Subhramanya. On the shores of the great sea, the place which steals away the great sins of the people, Munindranukule Sugandhakya Shaile, the place which is very favorable for the munis, the saints or the ascetics to perform sadhana, the place which is known as the Sugandha hill. Guhayam vasantam svabhasala santam, the place where Guha abides in his own splendor. Janartim harantam shrayamo guham tvam, and removes the distress of the people. I remember that place and take refuge in you, O Guha. இப்போ அது தமிழ்ல. எத்தனையோ பாவமெல்லாம் எளிதினிலே போக்கவல்ல சித்தர்வாழ் கந்தமலை சீரலைவாய் ஓரத்தினில் புத்தொளியாய் குகையினிலே புனித குகன் வீற்றுள்ளான். புத்துயிராய் விளங்கும் அவன் பொன்னடிகள் போற்றிடுவோம். Verse 8 of Subhramanya Bhujangam.
लसत्स्वर्णगेहे नृणां कामदोहे सुमस्तोमसञ्चत्र माणिक्यमञ्चे समुद्यः सहस्रार्कतुल्यप्रकाशं सदा भावये कार्तिकेयं सुरेशं लसत्स्वर्णगेहे नृणां कामदोहे. The meaning: salutations to Sri Subramanya within the shining golden house, that is the temple room, granting the wishes of the devotees. Sumastoma Sanchatra Manikya Manche abides the Lord on a shrine which is covered with heaps of flowers and various gems. Samudya Sahasrarkatulya Prakasham, the Lord Himself shining with the effulgence of 1,000 suns. Sada bhavaye kartikeyam suresham. Let me always meditate on that form of Kartikeya, the Lord of the Devas. இப்போது தமிழில். மாணிக்க கட்டிலென்ன மாசரு பொற்கொயில் என்ன நாணக் கண்டிடலாம் நாற்கோடி ரவி ஒளியும் வானத்து தேவதேவன் வரம் வேண்டத்தான் தருவான் காணக் கண் குளிரும் கார்த்திகேயன் தாழ் பணிவோம். Verse 9 of Subhramanya Bhujangam. रणद्धंसके मञ्जुलेत्यन्तशोणे मनोहारि लावण्यपीयूषपूर्णे मनःषट्पदो मे भवक्लेशतप्त सदा मोदतां स्कन्दते पादपद्मे. रणद्धंसके मञ्जुलेत्यन्तशोणे meaning salutations to Sri Subramanya on the jingling anklets on the feet which are very charming and reddish. Manohari lavanya piyusha purne, the feet which are heart stealing, lovely and filled with nectar. Manashatpado me bhavaklesha tapta, on those 6 pairs of feet in your 6 abodes, let me, who is afflicted with the distress and heat of the world, sada modatam skandate pada padme, always rejoice, O Skanda, keeping my mind always on your lotus feet. Tamil verse. சென்னிற பாதமலர் சிந்தும் தேனமுதமலர் இன்னொலி பாதரசம் இன்பமயமாக்கும் மனம் உன் நினைவில் நினைவாக உலவி வரும் வண்டெனவே என் இதயம் இருந்தங்கே எப்போதும் களித்திடும். Verse 10 of Subhramanya Bhujangam. सुवर्णाभदिव्याम्बरैर्भासमानां फणत्किङ्किणीमेखलाशोभमानां लसद्देमपट्टेन विद्योतमानां कटिं भावये स्कन्दते दीप्यमानां. सुवर्णाभदिव्याम्बरैर्भासमानां. The meaning: salutations to Sri Subramanya, clad in divine clothes which are shining with the lustre of gold, at kinkini mekhala shobhamanam, and wearing a beautiful girdle on the waist, on which small bells are tinkling. Lasaddema pattena vidyotamanam, along with a golden silk cloth which is flashing like lightning. Katim bhavaye skandate deepyamanam, I meditate on your waist, O Skanda, you who enlighten my heart. இதோட தமிழ் verse பார்க்கலாம். தங்கமய ஒளி வீசும் தகதகக்கும் பட்டாடை அங்க அசைவினிலே அரைஞானும் ஒட்டியானம் கிண்கிணிக்கும் சலங்கை ஒலி கிறங்க வைக்கும் இடுப்பழகும் எங்கும் ஒளிவடிவாம் எழில் முருகன் தாழ் பணிவோம். Verse 11 of Subhramanya Bhujangam. Pulindesa kanya gana bhoga tunga stana lingana shakta kashmira ragam namasyamyaham tarakare tavora swabhaktavani sarvada sanuragam. Pulindesa kanya gana bhoga tunga. The meaning: salutations to Sri Subramanya, like how you embrace the women of the Pulinda tribe, that is Srivalli, who meditated on you for long, who had big and round
Sthanalingana Kashmira ragam, the bosom, and a result of that embrace, your chest became red like saffron, signifying deep attachment towards the devotees. Namasyamaham tarakare tavora. I bow down to you, the enemy of Taraka, and who is extremely powerful. Swabhaktavani sarvada sanuragam. Please extend the same anugraha, love and affection which you showed towards Valli, towards your devotees also. Always you who are the joy of the devotees. Now the Tamil verse. Mangai Kuravalli. அவள் தனை மால் மருகனை அணைத்ததுமே கொங்கை அழகிட்ட குங்குமம் மார்புரைந்தே அங்கும் செவ்வொளி வீச அன்பர் தமை ஆட்கொள்வான் தங்க நிற மார்புடையோன் தாரகனை கொன்றவனாம். Verse 11 of Subhramanya Bhujangam. புலிந்தேச கன்யாகனா போக துங்க ஸ்தனாலிங்கனா சக்த காஷ்மீர ராகம் नमस्याम्यहं तारकारे तवोर स्वभक्तावने सर्वदा सानुरागं पुलिन्दे सकन्या गना भोगतुङ्गा. The meaning: salutations to Sri Subramanya, like how you embrace the women of the Pulinda tribe, that is Sri Valli, who meditated on you for long, who had big and round Sthanalingana Kashmira ragam, the bosom, and a result of that embrace, your chest became red like saffron, signifying deep attachment towards the devotees. Namasyamaham tarakare tavora. I bow down to you, the enemy of Taraka, and who is extremely powerful. Swabhaktavani sarvada sanuragam. Please extend the same anugraha, love and affection which you showed towards Valli, towards your devotees also. Always you who are the joy of the devotees. Now the Tamil verse. Mangai Kuravalli. அவள் தனை மால் மருகனை அணைத்ததுமே கொங்கை அழகிட்ட குங்குமம் மார்புரைந்தே அங்கும் செவ்வொளி வீச அன்பர் தமை ஆட்கொள்வான் தங்க நிற மார்புடையோன் தாரகனை கொன்றவனாம். Verse 12. We begin with verse 11, go to 12 with the meaning. Pulindesa kanya gana bhoga tunga sthanalingana shakta kashmira ragam namasyamyaham tarakare tavora स्वभक्तावने सर्वदा सानुरागं क्लृप्तदण्डान् स्वलीलाधृताण्डान् निरस्ते बशुण्डान् द्विषत्कालदण्डान् हतेन्द्रारिषण्डान् जगत्राणशौण्डान् सदा ते प्रचण्डान् श्रये बाहुदण्डान् विदौ क्लृप्तदण्डान् स्वलीलाधृतण्डान्. The meaning: salutations to Sri Subramanya, the arms which effected punishment to Vidhi, Sri Brahma, and the arms which supported the universe as one's play. Niraste bashundan vishat kaladandan, the arms which casted off the elephant, Valli's story, and the arms which are like Kaladanda, the staff of death, to the hostile. Hatendrari Shandan Jagatrana Shaundan, the arms which killed the multitude of enemies of Indra, and the arms which are skilled in protecting the world. Sada te prachandan shraye bahudandan. I always take refuge in your formidable arms, O Subramanya, which are like a mighty protecting staff for the world. இப்போ இதோட தமிழ் வேர்ஸ். சூர பதுமனை கொன்றே சூரன் பகை தான் வென்றே தூர யமனை ஓட்டி துண்டித்த யானை தந்தம் பார் உலகம் படைத்தவனே பணிய வைத்த வேலவனே சேரும் உயிர் காக்கச் செந்தூரன் கரம் துணையே. Going to verse 13 from 11 and 12 and then to 13.
पुलिन्देशकन्यागना भोगतुङ्गस्तनालिङ्गनाशक्त काश्मीररागं नमस्यामहं तारकारे तवोर स्वभक्तावने सर्वदा सानुरागं विधौ क्लृप्तदण्डान् स्वलीलाधृताण्डान् निरस्ते भशुण्डान् द्विषत्कालदण्डान् अतेन्द्रारिषण्डान् जगत्राणशौण्डान् सदा ते प्रचण्डान् श्रये बाहुदण्डान् सदा शारदा षण्मृगाङ्काय दिस्यु समुद्यन्त एव स्थिताश्चेत् समन्तात् सदा पूर्णबिम्बाकलङ्कैश्च हीना तदा त्वन्मुखानां ब्रुवे स्कन्दसाम्यम् सदा शारदा षण्मृगाङ्काय दिस्यु. Salutations to Sri Subhramanya. If 6 autumn moons continuously shine, samudyanta eva sthitaschet samantat, rising together and staying side by side, such that their splendor is a continuous whole, sada purna bimba kalankaischa hina, and they are always shining with full brightness without any spot on them. Tada tvanmukhanam bruve skandasamyam. Even then, they can be said to be like your face, only for the name's sake, O Skanda, without the real splendor matching. The Tamil verse, Panikkala Chandiranam, Paruvamellam Niraindalo, தனித்தாறு முழுமதியின் தன்னொளி போல் ஆறுமுகம் தனக்குள்ளே மாசுற்றும் தரணியிலே தோணும் மதி கனிக்காக வலம் வந்த கந்தனுக்கு நிகராமோ. The verse 14, we begin with 11, 12, 13 and then go to 14. Pulindesha kanya ghana bhoga tunga sthanalingana shakta kashmira ragam नमस्यामहं तारकारे तवोर स्वभक्तावने सर्वदा सानुरागं विधौ क्लृप्तदण्डान् स्वलीलाधृताण्डान् निरस्ते भशुण्डान् द्विषत्कालदण्डान् अतेन्द्रारिषण्डान् जगत्राणशौण्डान् सदा ते प्रचण्डान् श्रये बाहुदण्डान् सदा शारदा षण्मृगाङ्काय दिस्यु समुद्यन्त एव स्थिताश्चेत् समन्तात् सदा पूर्णबिम्बाकलङ्कैश्च हीना तदा त्वन्मुखानां भ्रुवे स्कन्दसाम्यम् स्फुरन्मन्दहासैः सहंसानि सञ्चत् कटाक्षावलीभृङ्गसङ्गोज्ज्वलानि सुदास्यन्ति बिम्बाधराणि शसूनो तवालोकये षण्मुखाम्भोरुहाणि स्फुरन्मन्दहासैः सहंसानि सञ्चत्. The meaning, salutations to Sri Subhramanya. With shining gentle smile like a group of swans moving happily, Katakshavali Bhringa Sangojvalani, and slight glances like a group of bees shining with splendor. Sudasyandi bimbadarani shasuno, along with lips like bimba fruit filled with nectar. O the son of the Lord of earth, tava lokaye shanmukambhoruhani, I behold your 6 faces within my heart, those 6 faces which blossom like 6 lotuses. இதே இப்போ தமிழில், அன்னப்பறவைகளோ ஆறுமுகா உன் சிரிப்பு, இன் அமுத இதழ் அழகால் இன் சொற்கள்தாம் வருமே, வண்ண மலர் தாமரையில் வண்டுலவும் விழி அழகை என்ன சொல்ல சிவபாலா எழில் தாமரை முகனே. Coming to verse 15. विशालेषु कर्णान्तदीर्घेष्वजस्रं दयास्यन्दिषु द्वादशस्वीक्षणेषु मयीषत्कटाक्षत्सकृत्पातितश्चेत् भवेत् ते दयाशीलकानामहानि. विशालेषु कर्णान्तदीर्घेष्वजस्रं. The meaning,
Salutations to Sri Subhramanya from your large and long eyes extending till the ears, from which continually Dayasyandeshu Dvadashasvikshaneshu pours forth compassion, those 12 eyes. Mayishat katakshat sakrit patitasched, if on me once cast their glance, bhavete dhaya shilakana mahani. What laws indeed will there be to you, O my compassionate Lord? Now the Tamil verse. கண் விழிகள் 12 காதுவரை நீண்டிருக்கும் நின் கருணை பெருவெள்ள நீர்த்துளிதான் கிடைக்காதோ? அன்பரென தொழுவோர்க்கு அருள் புரிந்தால் குறைந்திடுமோ? உன் பார்வை படுமாயின் உய்வேனே உமை பாலா. Verse 16 of Subhramanya Bhujangam. From 16, the next 5 stanzas are in the raga Hamsanandi. Sutangodbhavo mesi jiveti shraddha japan mantramesho muda jigrateyan jagadbhara bhritbhyo jagannathatebhyah kiritojvalebhyo namo mastakebhyah. The meaning: Sutangodbhavo mesi jiveti shraddha. Salutations to Sri Subhramanya. Son, you are born from my body. May your glory live forever over your 6 heads which supports the world. Japan mantramesho muda jigrateyan. Mahadeva, the great Lord, joyfully uttered mantras and the blessed dew. Jagadbhara bhritbhyo jagannathatebhyah. O Jagannatha, the Lord of the world, you who bear the burden of the world. Kirito jalebhyo namo mastakebhyah. I salute those 6 heads blessed by Mahadeva and which are adorned with shining diadems. Now the Tamil verse. முன்னின்ற பாலகனை முகர்ந்திட்டு மகிழ்ந்த சிவன் என்னென்று உதித்த மைந்தா என்றென்றும் வாழ்கவென சொன்னதுமே 6 முறை சுகவாழ்வை நிலையாக்கும் மண்ணுலகின் சுமை தாங்கும் மணிக்கிரீட சிரம் பணிவோம். The verse 17. Spuradratnakeyurharabhiramah chalat kundala shrila sadgandabhagha katau pitavasa kare charu shakti purastanmamastam purareestanuja. The meaning: Spuradratnakeyurharabhiramah, with a delightfully pleasing form adorned with bracelets and garlands studded with glittering gems. Chalat kundala shrila sadgandabhaga, and beautiful earrings moving to and fro over the shining face. Katau pitavasa kare charu shakti, with golden yellow clothes over the waist and the beautiful Shakti veil on his hands. Purastanmamastam purareestanuja. I see your beautiful form before my eyes, O the son of the enemy of Tripurasura, referring to Shiva. Now the verse in Tamil. மாலை மணி அணிகள் மார்பில் அசைந்தாட கோலமிடு காதணியும் குண்டலமும் தோள்வளையும் மேலிடை பட்டாடை மேன்மை ஒளி வீசிடுமே வேலன் புறமெரித்தோன் வேதமைந்தா நீ வருக. Verse 18 of Subhramanya Bhujangam. Ihayahi vatseti hastan prasarya hvayatyadara chankare maturankat samutpatyatatam shrayantam kumaram harashlishtgatram bhaje balamurtim. Ihayahi vatseti hastan prasarya. Salutations to Sri Subhramanya
Come here, my son, by extending the arms. Vayatyadara Shankare Maturankat. When Shankara calls you, you from your mother's lap, Samutpatyatatam Shrayantam Kumaram, spring up and go towards the endearing embrace of your father. O Kumara, another name of Subramanya. Haraslishtaghatram bhaje balamurtim. I worship that form of Bala Kumara, the child Kumara, whose body was embraced by Harahara Shiva Shiva, another name of Shiva. Now the Tamil verse. இங்கு வா என்றதுமே இளைய திருக்குமரன் சங்கரி தன் மடியிலிருந்து சங்கரன் கரம் தழுவும் தங்க நிற இளம் மேனி தவழும் குழந்தையவன் திங்கள் முகமாறும் தினமும் பணிந்திடுவேன். The verse 19 of Subhramanya Bhujangam. Kumaresha Suno Guhaskanda Senapate Shakti Pani Mayuradiruda Pulindatmaja Kanta Bhaktartriharin Prabho Tarakare Sadarakshamam Tvam. Kumaresha Suno Guhaskanda Sena. Salutations to Sri Subramanya. O Kumara, you who are the son of the Lord Shiva, you who are also called the Guha and Skanda, you who are the commander of the army of Devas, Te Shakti Pane Mayuradhiruda, you who hold the Shakti veil in your hands, you who mount the peacock, Pulindatmaja Kanta Bhaktartriharil, you who are the beloved of the daughter of the hunter of the Pulinda tribe, referring to Valli, Prabho Tarakare Sadarakshamam Tvam. O Lord, you who are the enemy of Tarakasura, please protect me always. Now the Tamil verse. குமரா ஈசன் திருமகனே குகனே திருமயில் வாகனனே அமரர் பதியே ஆறுமுகா அடியார் துயர்கள் நீக்குபவா சமரில் தாரகனை கொன்றவனே சரவணபவனே வள்ளிமணாளா உமையாள் உருவாம் மேல்முருகா உம்மை பணிந்தோம் காத்திடுவாய். Verse 20 of the Subhramanya Bhujangam. प्रशान्तेन्द्रिये नष्टसङ्ख्ये विचेष्टे कफोत्कारिवक्त्रे भयोत्कम्पिगात्रे प्रयाणोन्मुखे मय्य नाते तदानीं धृतं मे दयालो भवाग्रे गुहत्वम्. प्रशान्तेन्द्रिये नष्टसङ्ख्ये विचेष्टे. Salutations to Sri Subramanya. During my old age, when my senses will become calm, when I will lose consciousness and lie motionless, Kafotkarivaktre Bhayotkampigatre, when my face will emit phlegm and my whole body will tremble with fear, Prayanonmuke Mayyanate Tadanim, when I will lie waiting for death. O my Lord, during that time, for me, this helpless creature, Dhritam me dayalo bhavagre guhatvam, come to me quickly and be before me, O Guha, the compassionate Lord. Now the Tamil verse. Pulan adangi ninaivilandu puri kalangi கபம் அடைக்க பலம் நலிந்து செயல் மறந்து பயம் மிகுந்து உடல் நடுங்க நலம் நசிந்து உயிர் மறைந்து யமனை நாடும் போதினில் உலகறிந்த துணைகள் வேறு உதவிடுமோ உன்னை அல்லால். The next verse 21 of Subhramanya Bhujangam is in Ananda Bhairavi. Kritantasya duteshu chandeshu kopad दहच्चिन्दी बिन्धीति मां तर्जयत्सु मयूरं समारुह्य माभैरिति त्वं
पुरशक्तिपाणिर्ममाया हि शीघ्रं कृतान्तस्य दूतेषु चण्डेषु कोपात्. Salutations to Sri Subramanya. When the messengers of the god of death, the Yama, who are fierce, will say with ferocity, Dahachindi bindi timam tarjayatsu, burn him, cut him, split him, threatening me. Mayuram samaruhya maberititvam. During that time, you, mounted on your peacock, and assuring there is no need to be afraid. Purashakti panirmamaya hi shigram. Please come to me quickly with your Shakti veil in hand. Now the Tamil verse. Vettu, pila, பொசுக்கு என்று வெஞ்சினமாய் யமதூதர் திட்டவரும் காலமதில் திருமயில் வேலுடனே கெட்டலைய விட்டுவிடாமல் கிட்ட வந்து அஞ்சேல் என தொட்டு காத்தருள் தோன்றிடுவாய் வேலவனே. Verse 22 of the Subhramanya Bhujangam. Pranamya sakrit padayoste patitva prasadya prabho prarthayenekavaram navaktum chamoham tadanim kripapte na karyantakaale managapyupeksha. Pranamya sakrit padayoste patitva. Salutations to Sri Subramanya. I salute you by falling at your feet right now. Prasadya prabho prarthayenekavaram. Be gracious, O Lord. I am praying to you many times now. Navaktum chamoham tadanim kripapte. For during that time, that is during my old age, when I am nearing death, I will not have the strength to speak. Oh, the ocean of compassion. Na karyantakaale managapyupeksha. Do not therefore forsake me during the end of my life, even for a little while. இதே தமிழ்ல, உன்னை பணிந்து கேட்கின்றேன் ஓ முருகா என்றுனையே கணப்பொழுதும் சொல்லாமல் கைகளையும் குவிக்காமல் நினைவிழந்து தவிப்பேனே. நெஞ்சில் உயிர் நீங்குகையில் துணை புரிவாய் அப்போது தொழுதிடுவேன் இப்போதே. Verse 23 of Subhramanya Bhujangam. Sahasranda bhokta tvaya shuranama hatastharaka simha vaktrascha daitya mamantarhridistham anakleshamekam nahamsi prabho kim karomi kvayami. Sahasranda bhokta tvaya shuranama. Salutations to Sri Subramanya, the enjoyer of 1,000 universes by name Shura, that is the demon Surapadma was by you. Hatastaraka simha vaktrascha daityaha. The slain along with the demons Taraka and Singhavaktra, the demon Singamukha. Mamantarhridistham anakleshamekam. Within the core of my heart lies one mental affliction. Nahamsi prabho kim karomi kvayami. You have still not killed that, my Lord. What shall I do now? Where shall I go now? The Tamil verse. Tarakan Singamugan தம்பிகளின் தமையனவன் சூரபத்மன் என்பவனும் சூழும் அண்டமாயிரத்தை வீரமொடு ஆளிகையில் வீழ்த்தியதும் வேலதனால் பாரமன் நோய் நீக்கி பார்த்தருள்வாய் வேலவனே. Verse 24 of the Subhramanya Bhujangam. Aham sarvada dukkha bharavasanno bhavandina bandhustvadanyam nayache bhavat bhakti rodham sada klipta badam mamadhim dhrutam nashayo masu tattvam. Aham sarvada dukkha bharavasanno. Salutations to Sri Subramanya. I am always sunken with the burden of sorrows. Bhavandina bandhustvadanyam nayache. You are the friend of the miserable in all the worlds.
Apart from you, I pray to none else. Bhavat Bhakti Rodham Sada Klipta Bhadam, preventing full devotion towards you by always causing obstacles. Mamadhim Dhritam Nashayo Masu Tattvam, are my mental sorrows, O the son of Uma, please destroy them quickly. Now the Tamil verse. உமையாள் திருமகனே, உன் அடியேன் துக்கமென்னும் சுமையால் தளர்ந்தவன் நான் சுந்தர வடிவேல் கொண்டு இமையா அமரர் தேவா ஏழைக்கிறங்கும் வேளா உமையன்றி வேறறியேன் உளநோய் நீக்கிடுவாய். Verse number 25 of the Subhramanya Bhujangam. Apasmara kushtakshayarshaprameha ज्वरोन्माद गुल्मातिरोगा महान्तः पिशाचाश्च सर्वे भवत्पत्रभूतिं विलोक्य क्षणात् तारकारे द्रवन्ते. अपस्मारकुष्ठक्षयार्षप्रमेह. Salutations to Sri Subramanya. Apasmara, epilepsy. Kushtaroga, leprosy. Kshaya, consumption. Arsha, piles. Prameha, urinary diseases like diabetes. Ronmada gulmadi roga mahantaha, the jwara, fever. Unmada, madness, insanity. Gulma, enlargement of spleen or other glands in the abdomen, and other formidable diseases. Pishachascha sarve bhavat patrabhutim, as also all types of pisachas, evil spirits, when in your vibhuti, the sacred ash contained in a leaf, vilokya kshana tarakare dravante, sees you, who is the enemy of the formidable Taraka, the demon Tarakasura, they hasten to run away immediately. Now, the Tamil verse. காசும் காயம் குட்டமுடு காக்கை வலி காய்ச்சல் எனும் நாசம் செய்யும் பெருநோயும் நலிய வைக்கும் பைசாசம் வாசம் செய்ய என்னுடலில் வந்துட்டால் வேளா உன் பூசு மலைத்திரு நீற்றால் போக்கிடுவாய் தீவினையாம். Verse number 26. Drishi skanda murti shrutav skanda kirti muke me pavitram sadata charitram करे तस्य कृत्यं वपुस्तस्य भृत्यं गुहे सन्तुलीन मम शेषभावा. दृशिस्कन्दमूर्ति श्रुतौ स्कन्दकीर्ति. Salutations to Sri Subramanya. Always seeing the form of Skanda and hearing the glories of Skanda. Mukhe me pavitram sadata charitram. May my mouth always eulogize those pure deeds. Kare tasya krityam vapustasya bhrityam. With my hands always full with your works, may my body always be your servant. Guhe santulina mama shesha bhava. May all my feelings, the bhavam, be completely absorbed in you, O Guha. Now the Tamil verse. கந்தனை காணவே கண்கள் கரங்களும் அவன் பணிக்கே செந்தில் முருகன் புகழ் செவிப்படைத்த பயனாகும் சந்ததமும் அவன் சரிதம் சந்தமுடு வாய்ப்பாடும் சிந்தனையும் உடல் வாழ்வும் சீரலை வாய் கந்தனுக்கே. Verse 27 of the Subhramanya Bhujangam. Munina mutaho nrinam bhakti bhajam abhishta pradasanti sarvatra deva नृणामन्त्यजानामपि स्वार्थदाने गुहादेव मन्यं न जाने मुनीनामुताहो नृणां भक्तिभाजाम्. Salutations to Sri Subramanya. It is not that worshipped by the great sages and ascetics only. Abhishta pradasanti sarvatra deva. The devas, the gods everywhere, that is in most cases, become the bestower of desired boons.
nrinamantyajanaamapi swarthadhane. But even for the sake of persons, that is devotees, who are of the lowest births, to grant them his grace, Guhadeva manyam na jane. Apart from Guha, I do not know any other. I do not know any other. Now the Tamil verse. Bhakti neri manidarkum, para tattva munivarkum, mukti எதையும் அறிந்திடாத எளிய நிலை பஞ்சமரின் சித்தமருள் முருகனன்றி சிறியே எதையும் அறியேனே. Verse number 28 of the Subhramanya Bhujangam. Kalatram suta bandhuvarga pashurva naro vatanari grihe ye madiya yajanto namantastuvanto bhavantam स्मरन्तश्च ते सन्तु सर्वे कुमार. कलत्रं सुता बन्धुवर्गपशुर्वा. Salutations to Sri Subhramanya. Let my wife, children, relatives or other people naro vatanari grihe ye madiya, whether they are men or women, all those who stay in my house, yajanto namantastuvanto bhavantam, let them all worship you alone. Let them all pay obeisance to you alone. Let them all praise you alone. Let them all turn to you alone. Smarantacha te santu sarve kumara. Let them all become absorbed in your remembrance only, O Kumara. Tamil verse. மனைவியோடு மக்களும் மனையில் வாழும் பசுக்களும் மனிதனோடு பெண்களும் மற்றுமுள்ள சுற்றமும் நினைந்து உமையே வணங்கவும் நித்தமும் துதிக்கவும் வினைகள் நீங்க வேள்வியை விதிப்படியே நடத்தி அருள்வீர். Verse 29 of the Subhramanya Bhujangam. Muruga pakshino dhamshakaye cha dushta tata vyadhayo badhakaye madange भवचक्ति तीक्ष्णाग्रभिन्ना सुदूरे विनश्यन्तु ते चूर्णितक्रौञ्चशैल. मृगा पक्षिणो दंशकाये च दुष्टा. Salutations to Sri Subhramanya. Those animals, birds and biting insects which are offensive. Tata vyadayo badhakaye madange. And in like manner, those diseases which cause pain and afflict my body. Bhavachakti tikshnagrabhinna sudure. Piercing them with your sharp Shakti veil and casting them far away. Vinashyantu te churnita krauncha shaila. Please destroy them, oh, you crushed the Krauncha mountain. And the Tamil verse now. நெடிய மலை கிரௌஞ்சமதை நினைத்ததுமே வேல் கொண்டே பொடி செய்த வேலவனே புண்படுத்தும் நோய்களையும் கொடிய விட பிராணியோடு கொத்த வரும் பறவையினம் கடுதியோடச் செய்திடுவீர் கைகள் தாங்கும் வேலதனால். Verse number 30 of the Subhramanya Bhujangam. Janitri pita chasva putra paradam sahetena kim devasenadhinatha aham chati balo bhavan lokatata kshamasva paradham samastam mahesha. Janitri pita chasva putra paradham. Salutations to Sri Subhramanya. Mother and father, seeing the faults of their children, sahetena kim devasenadhinatha, do they not tolerate and forgive those? O the chief of the army of Devas. Aham chati balo bhavan lokatata. I am mere child and you are the father of the world. Kshamasva paradham samastam mahesha. So like a father, please forgive all my faults, O the great Lord. Now the Tamil verse.
தன் மகன் செய்த பிழை தந்தை தாய் மன்னியரோ, உன் மகன் நானன்றோ, உலகத்தின் தந்தையே நீ, தென்பரம் கிரிதேவா, தேவா சேனாதிபதியே, என் பிழை மலை எனினும் எளியேனை பொறுத்தருள்வாய். Verse 32, the Subhramanya Bhujangam. Namakke kine shaktaye chabitubyam namaschagatubyam namakkukutaya namasindave sindudeshaya tubyam punaskandamurte namaste namostu. Namakke kine shaktaye chabitubyam. Salutations to Sri Subhramanya. Salutations to your peacock and your Shakti Veil. Namaschagatubyam namakkukutaya. Salutations to your goat. Salutations to your cock. Namasindave sindudeshaya tubyam. Salutations to your pilgrimage, referred to as Sindhu Desa, by the side of the sea. Punaskandamurte namaste namostu. Salutations and salutations to you again and again, O Skanda. Salutations to your beautiful form. Now, the Tamil verse. Kanda un mail potri, Kadamba un veil potri, Sivan மைந்தா சேவல் போற்றி, மரியாடும் தான் போற்றி, சிந்தா குலத்தீர் செந்தூரா சிந்தும் சேவடியும் போற்றி, வந்தே வரமருள்வாய், வணக்கம் வணக்கமையா. Verse 32 of the Subhramanya Bhujangam. ஜயானந்த பூமன் ஜயா பாரதாமன் ஜயா மோக கீர்த்தே ஜயானந்தமூர்த்தே ஜயானந்த சிந்தோ ஜயா சேஷபந்தோ ஜயத்வம் சதா முக்தி தானேஷ சூனோ. Jayananda Bhuman Jaya Paradhaman. Salutations to Sri Subhramanya. Victory to you, the inner world of bliss, consciousness. Victory to you, whose abode is that shoreless, unbounded bliss, consciousness. Jaya Moga Kirte Jayananda Murte. Victory to you, whose glory, both inner and outer, unfailingly extend everywhere. Victory to you, whose form is an embodiment of bliss. Jayananda Sindho Jaya Shesha Bandho. Victory to you, who is an ocean of bliss. Victory to you, whose friendship is unbounded, being the all-pervading consciousness. Jayatvam Sada Mukti Dhanesha Suno. Victory to you always, who is the Son of the Lord, who bestows liberation, Lord Shiva. Now the Tamil verse. வெற்றி தரும் இன்பவடி வேலவனே, சிவன் மகனே, வெற்றியின் திருவுருவே, விளங்கும் புகழ் உடையோய், வெற்றி கொண்ட திருக்கடலே, வெள்ளப்பெருக்கினை போல் வெற்றி புகழை இன்பமெல்லாம் வேண்டுவோர்க்கு அருளிடுவீர். The concluding verse in the Subhramanya Bhujangam. Bhujangakya vrittena kliptam stavamya pathed bhakti yukto guham sampranamya saputran kalatram dhanam dirghamayu labet skanda sayujyamantena rasaha. Bhujangakya vrittena kliptam stavamya pathed bhakti yukto guham sampranamya saputran kalatram dhanam dirghamayu labet skanda sayujyamantena rasaha. Bhujangakya vrittena kliptam stavamya. Salutations to Sri Subhramanya. This hymn, which is arranged and set in motion in the Bhujanga, snake-like meter, the person pathed bhakti yukto guham sampranamya, who recites with deep devotion and reverentially bowing before Guha, saputran kalatram dhanam dirghamayuhu, will get good spouse and sons, wealth and long life. Labet skanda sayujyamantena rasa. And finally that person will obtain the sayujya, the absorption in the divine essence of skanda. Now the Tamil version. கந்தனின் புஜங்கமிதை கவி பாடி பக்தியோடு வந்தித்து வழிபட்டால் வாழ்ந்திடலாம் நெடுங்காலம், சிந்தைக்கு உகந்த இல்லாள், செல்வம் நன்மக்களுடன் தந்திடும் பேரின்ப நிலை, தரணி புகழ் குகன் அருளே.
सदा बालरूपापि विघ्नात्रिहन्त्री महादन्ति वक्त्रापि पञ्चास्यमान्या विदीन्द्रादिमृग्या गणेशाभिधामे विदत्तां श्रियं कापि कल्याणमूर्ति। न जानामि पद्यं न जानामि गद्यं न जानामि शब्दं न जानामि चार्तं चिदेका षडास्या हृदि द्योतते मे मुखान्निस्सरन्ते गिरश्चापि चित्रं। मयूरादिरूढं महावाक्यगूढं मनोहारिदेहं महच्चित्तगेहं महीदेवदेवं महावेदभावं महादेवबालं भजे लोकपालं। यदा सन्निधानं गता मानवा मे भवाम्बोधिपारं गतास्ते तदैव इति व्यञ्जयन् सिन्धुतीरे यास्ते तमीडे पवित्रं पराशक्तिपुत्रं। यताब्देस्तरङ्गालयं यान्ति तुङ्गा तथैवापदसन्निधौ सेवतां मे इति वोर्मि पङ्क्तिर्नृणां दर्शयन्तं सदा भावये हृत्सरोजे गुहं त्वम्। गिरौ मन्निवासे नरायेधिरूढा तदा पर्वते राजते तेधिरूढ इति बभ्रुवन् गन्धशैलाधिरूढ सदेवो मुदे मे सदा षण्मुखोऽस्तु। महाम्बोधितीरे महापापचोरे मुनीन्द्रानुकूले सुगन्धाख्यशैले गुहायां वसन्तं स्वभासालसन्तं जनार्तिं हरन्तं श्रयामो गुहन्त्वं। लसत्स्वर्णगेहे नृणां कामदोहे सुमस्तोमसञ्चन्नमाणिक्यमञ्चे समुद्यस्सहस्रार्कतुल्यप्रकाशं सदा भावये कार्तिकेयं सुरेशम्। रणद्दंसके मञ्जुळेत्यन्तशोणे मनोहारि लावण्यपीयूषपूर्णे मनःषट्पदो मे भवक्लेशतप्त सदा मोदतां स्कन्दते पादपद्मे। सुवर्णाभदिव्याम्बरैर्भासमानां वणत्किङ्किणीमेखलाशोभमानां लसद्देमपट्टेन विद्योतमानां कटिं भावये स्कन्दते दीप्यमानां। पुलिन्दे सकन्यागनाभोगतुङ्गस्तनालिङ्गनाशक्त काश्मीररागं नमस्याम्यहं तारकारे तवोर स्वभक्तावने सर्वदा सानुरागं। विदौ क्लृप्तदण्डान् स्वलीलाधृताण्डान् निरस्ते भशुण्डान् द्विषत्कालदण्डान् अतेन्द्रारिषण्डान् जगत्राह्नशौण्डान् सदयता प्रचण्डान् श्रये बाहुदण्डान्। सदा शारदा षण्मृगाङ्का यदि स्युः समुद्यन्त एव स्थिताश्चेत् समन्तात् सदा पूर्णबिम्बाकलङ्कैश्च हीना तदा त्वन्मुखानां भ्रुवे स्कन्दसाम्यं। स्फुरन्मन्दहासैः सहंसानि सञ्चत् कटाक्षावळीभृङ्गसङ्गोज्ज्वलानि सुदास्यन्ति बिम्बादराणि शसूनो तवालोकये षण्मुखाम्बोरुहाणि। विशालेषु कर्णान्तदीर्घेष्वजस्रं दयास्यन्दिषु द्वादशस्वीक्षणेषु मयीषत्कटाक्षत्सकृत्पातितश्चेत् भवेत् ते दयाशीलकानामहानि। सुताङ्गोद्भवो मेऽसि जीवेति श्रद्धा जपन्मन्त्रमीशो मुदा जिघ्रते यान् जगद्भारभृद्भ्यो जगन्नाथतेभ्यः किरीटोज्ज्वलेभ्यो नमो मस्तकेभ्यः।
स्फुरद्रत्नकेयूरहाराभिरामः चलत्कुण्डलश्रील सत्कण्डभाग कटौ पीतवासाकरे चारुशक्ति पुरस्तान्ममास्तां पुरारेस्तनूज इहायाहि वत्सेति हस्तान् प्रसार्य वयत्यादराचङ्करे मातुरङ्कात् समुत्पत्य तातं श्रयन्तं कुमारम् अराश्लिष्टगात्रं भजे बालमूर्तिं कुमारीश सूनो गुहस्कन्दसेनापते शक्तिपाणि मयूरादिरूढ पुलिन्दात्मजाकान्तभक्तार्त्रिहारिन् प्रभोतारकारे सदा रक्ष मां तं प्रशान्तेन्द्रिये नष्टसंख्ये विशेष्टे कफोद्गारिवक्त्रे भयोत्कम्पिगात्रे प्रयाणोन्मुखे मय्यनाथे तदानीं धृतं मे दयाळो भवाग्रे गुहत्वं कृतान्तस्य दूतेषु चण्डेषु कोपात् दहच्चिन्दिबिन्धीति मां तर्जयत्सु मयूरं समारुह्य मावैरिति त्वं पुरशक्तिपाणिर्ममायाहि शीघ्रं प्रणम्य सकृत्पादयोस्ते पतित्वा प्रसाद्य प्रभो प्रार्थयेनेकवारं न वक्तुं च मोहं तदानीं कृपाब्देन कार्यान्तकाले मनागप्युपेक्षा सहस्राण्डभुक्ता त्वया शूरनाम अतस्तारकसिंहवक्त्रश्च दैत्य ममान्तर्हृदिस्थं मनक्लेशमेकं नांसि प्रभो किं करोमि क्वयामि अहं सर्वदा दुःखभारावसन्नो भवान् दीनबन्धुत्वदन्यं न याचे भवद्भक्तिरोधं सदा क्लृप्तपादं ममाधिं धृतं नाशयो मासु तत्त्वम् अपस्मारकुष्ठक्षयार्च प्रमेह ज्वरोन्मादगुल्मादिरोगा महान्तः पिशाचाश्च सर्वे भवत्पत्रभूतिं विलोक्य क्षणात् तारकारे द्रवन्ते दृशिस्कन्दमूर्ति श्रुतौ स्कन्दकीर्ति मुखे मे पवित्रं सदा तच्चरित्रं करे तस्य कृत्यं वपुस्तस्य भृत्यं गुहे सन्तुलीना ममाशेषभावा मुनीनामुताहो नृणां भक्तिभाजाम् अभीष्टप्रदा सन्ति सर्वत्र देवा नृणामन्त्यजानामपि स्वार्थदाने गुहादेवमन्यं न जाने कळत्रं सुधा बन्धुवर्गपशुर्वा नरो वात नारी गृहे ये मदीया यजन्तो नमन्तस्तुवन्तो भवन्तं स्मरन्तश्च ते सन्तु सर्वे कुमार मृगा पक्षिणो दंसकाये च दुष्टा तथा व्याधयो बाधकाये नमङ्गे भवच्छक्तिदीक्ष्णाग्रभिन्ना सुदूरे विनश्यन्तु ते चूर्णितक्रौञ्चशैल जनित्री पिता च स्वपुत्रापराधं सहेतेन किं देवसेनादिनाथ अहं चातिबालो भवान् लोकतात क्षमस्वापराधं समस्तं महेश नमः केकिने शक्तये चाभितुभ्यं नमश्चागतुभ्यं नमः कुक्कुटाय नमः सिन्धवे सिन्धुदेशाय तुभ्यं पुनः स्कन्दमूर्ते नमस्ते नमोऽस्तु
जयानन्दभूमन् जयापारधामन् जयामोघकीर्ते जयानन्दमूर्ते जयानन्दसिन्धो जयाशेषबन्धो जयत्वं सदा मुक्ति दानीश सूनो भुजङ्गाख्यवृत्तेन क्लिप्तं स्तवं य पठेद्भक्तियुक्तो गुहं सम्प्रणम्य सुपुत्रान् कळत्रं धनं दीर्घमायु लभेत् स्कन्दसायुज्य मन्तेन रसः।